Lesson 10. Texts. Ege doktor. Vi mårt din bøg ege doktor unje. På hospital nune sjen ekkert som eile mår. Og så gulør doktor igjen. Ta humra heine kolla doktor. Vi barn og trøy bauer den ekkert som døres. Kall du hårst, gjør si. Ta sjen sjå. Den Martin Bog. Ni de doctor of art and chocolate dirichanish. Ni vinchan cha, gnamsha, a peshan chai ball bog. Vinchumrug jess, kegrada gron in the bally. Vi bowed the necks you win yog. Vi wall at a mort, a gusvis noid the necks you mala. Ond sy'n hwn i'r doctor ar eis. Fi'n cwrt i'r doctor, mae'r fi tîm pysdi ag Marty yn cwpl mi ochyn, agos fi lof gyd hwnnw. Fecim yn sio, dyd y doctor, grod y lof ffos rwyd bywg tîn mi ochyn. Sbarn chwm dy lof o. Sbarn chwm dy feir hyn i'r eisht. Fi'n lof cert i'r eisht. Wellinish, cut a hen and washer. Ni erim goma. Ni mohole goma, stop las ash to her did Martin Bug. On yumurko shukra, did a doctor. No yumurko cocky bedir. Ni a fuck like Martin Bug, my ruinity being a doctor's hock cantaloch. Tabu jalancha, did a doctor. Ni'r chalon o'ch bedd o'n yn chyn. Ni'r amort i'n bygwad ti'n. Dylan. Dydwna. Ta men cho naigil eich ysbydial yr eisht. Ta'n teach cho cwmportioch. Ta cwpl ystran cho rael ar loos ti'n yn cho. Ta gyd gweilgi gwma. Fi me taamol yn cho nor o ffresin. Agus fi me sol sostil eich yn oed. Vi efter nån gomach ar maidin, agus vi teach a phobl lawn. Mar amach na strain cha rei lugan cha, ni mwyd agam at cha lawn chorbe. Vi cio an ar reir agus maidin inyo, ta baastich agus gwi waran. Fekim an arig agus na carig rachy, ach ni ekim na hilan chorbe. Gomach amchir vraan, Sinim gomend sas y gylior yn sio. Lesson 11. Texts. Sir. Fi'n sir yn sy'n nacil eisiau garw rŵa blian tochyn. Beidr dem lian yn ymwyr sy'n. Nyr yma post yn ymwyr sy'n. Mlian, fi'n me hen agos mafan agos na posti coplo siacht yn ôl. Cew hen, ydy'r ban y tŷ. Mis y Martin ydy'r me hen. Mis yr hw, yr hys y Martin. Sme, agos y bys yn dy fan. Si caet mw fan, agos siad bryd agos Martin y gaswyr. Y byd, nech jesiad. Fi gylio'r dyn y hart, agos nir am e cynti y mech y teach lôn, nŵn ach mech. Wyl mor an strancha rin cha mliana, ydy'r mehain. Ta agar ire, ach keg wyl na siwmri sa liog laan, ta til ar chul a ti. Ta gha siwmri falan chyn a gwni, ach nyn ma cinti ym edrych sa'ch môr. Sbani gwmi ad ydy'r mehain. Sanan ead gar ire ydy'r ban a ti, ach ta gha in yogin sa, agus tri in yogin chyn. Fi mw fan saastilish na siwmri. Agus fi mwy 36 yn i'r ffadon. Fi yn amser gwma, agus fi ysgif roi chwilwg yna. Y siwpa. Ta siwpa nhw'n ac sy'n y ffigio. Cyn achol y siwpa yn o'ch gwpl y siachtyn, fi coet yn sy'n siach nhw ar y hana hyn. Bi'n lystau coet bag na chygwnau. Mae'r ta'n siwpa môr, agus bi'n yn tŵas dynion. Fi siwn y siachtyn sy'n coetio. Agus cegur an áit plodau fór si chalhórt ar lista. Fór si cairw pwnt te,
kafe, triwe djelbanje, hafun chukre agus ram. Vien te dyr, ta se bygnach ponta ponta nes. Vien ti ask dyr frasin, ach forsi fjol jes. Forsi gulior tarri agus mali beg fattai. Bien mali mori kere klochan frasin, ach ta se duosach trum agus nil kare beg kajt. Vi kishan beg nach laan, ach rachal hortan. Nira, vi gara delili lista. For she eam agus she hive countrelle. On chin vi chal hort kert. Lesson 12 Texts Obonskal Is muntari barbre. Inyo delun agus ta si kinal tarsach. Bin a pashti oga gunai tarsach agus dana delun. Gohorid ma vin de sarn nu de dun y flwch. Da gas o'r cheri blen ys chwf lian ag baribri. Fi ti'n bysd y bywg ag dynocho, agos ta ffwler y rhwn. Glan da rhwn yn eisiau gynocho, ydy'r y wastras. Ys bwch al ma he dynocho, na cha e? Se, ydy'r y rhan gylwg. Glan has yn clar dyn eisiau gynnwch. Smor y trwy gwyn y gas o rwydbeg tasioch mae'r benci gyda hwn ar bol. Nis, leag y gyn y llawr ys na pen ar na bawrt y dyr y wastras. Glan y gyn lawa agos na sal y gyn y bawrt na na cairichu mae'r benci gyda'n sio ar bol. Osgly gyn y llawr agos leag i iad. Yn sy'n, Hon y cigigire. Cyn lo a'n lonio, ydy'r y cigigire leis y rang. Nyr a ffocol ag y rang leis y watius. Cwyr hos yw hyn y cestyn ni ar y posti, ydy'r y cigigire leis y mostras. Unio delwn ydy'r barbre, y morwch? Y morwch de mort ydy'r y rang y lwg. Agus arw morwch? De cedyn. Agus yn sin? Di'r dyn. Agus yn sin? Ydy'r y cigur ei hyn? De hyn ydy'r y rang ar ffad. Sy'n tach y rang ar sio, ydy'r y cigur. Edych os. Ta'n coros eidnach mor an cosw'r si goros a ti'r bele. Ydosoch, ta'n wonsgolion. On chyn ta'n fansgolion. Agus chyn ta'n oldsgolion. Agus colas di eile cosul chyn oldsgol. Gwhundul, bin gasur timpul sheblian ar y monsgol. Agus timpul nar y cena ar y mansgol. Ta cwpl cynal mansgolion. Ta'n fobosgol cwchyn ta gulioron ish. Is mansgol i'n fobosgol, o'r iddi. Ach bin cairdyn i gysd i'n endi leis na bwna o'r chotion ta yle. Wedi wain, fi'ch sgolion i bwachalli ag sgolion i caili ni o'n. Ach yn eisgo hwndwl, bi'n y bwachalli ag sgolion i caili ni i'n endi. Ta sgolion i caillicioch ag sgolion i pratdwn o'ch o'n. Gwydifin wedyn ty, bi'n sgolion iwd o'ch o'n frasyn. Dyr dyn nach o moran difrych dy i dyn ysgol na isio. Sgw mor trwy nach o lan nach o tein chyn alwon. Dyr dyn el gwrs a cert gwrs na tri chyn alwon. Sgw li difrych ta afach dych. Tan sgil cha cas dy gylior. Lesson 13 Text Ydy'r siachtyna. Nwyr fi'n sir o'n delwn, byn y der y siacht yn anad. Ys o'ch wegnwch chi'n chair ag o'n morsyn. Fwy'n oleg cyrgos, byn si ffyr wegnwch. Tog y lior dyn yn sio, gohor y chan yn y fi'n swegnwch ag y der y siacht yn y. Byn y twegnwch sy'n smes yn sio, na mae'r fi'n sio fi'n tîr. Ni fi'n y cwrs yn sio, mae'r fedys fi'n tîr. Ni fi'n y tom ag dyn yn sio.
Bin aber nur grahi kinte chulgune. Bin schier jeferan. Ta baru le gulior dine gul palmornis farag din oga. Der dine gul tau sichu gus kjol gus chulikin al sportin cha. Agus gul chansis farag abad. Marshin hain ta gulior dine oga nach min sasta vanagtan cha charabegi dere shachtane. Dersh hed gmin un chraik nis fawr samale, agus nach min un chach droch awsi chai, agus gmin cholaad plodi. Arnu, ta gulior kali ni oga ta morlish na buachali samale. Bin busan ei special taan aga dere shachtane, agus cholu at sa vins dere lish an abar trunun a dehine, bin na din oga ar a malach a waile. Uerinti, bin shed chirach warach leig ar a malach. Sílim hén gúd sé sin ráda, fén tórsach sún má fén sa mála chorbi. Fén ní sásta gá me chaiti lánán, fét sí sin nís fér. Mar sin hén bín kiol agus óránig na dín ógar imus, agus ké gamín sí lán, sínum gamín sét sás sásta. Arnú bín galior dín a bár hórsach maidin de lún. Lesson 14. Text. Ishan agusanu. Fair mwyd sgol nŵn sio gaf li anochen. Ydoswch, fi dyn y sastun sian teach a liagon. Yn sian cwpla mi ochen, hon i'ch bar strancher i hart. Agus dŵr siad gymach na dyn ogan an ffani i yn sio. Agus gymed i sian yn anahiach dygus mwnrch o fegwch ar erbwn. Og med hans ástun tænskar og hunjall. En sin, vi nemra oga gi tænskar og hulala. Begin a bali i nýjachan agus na dorsa feintal, agus na náttir fadag lana. Dúr tjad gammet tjag a hintach gammach abudig na dín oga. Núr nach mín abudan idir bán a wán, ní vin a tærig idan. En sin, ní vin a dín a sásta fanachtan sa. Nach a národ idir bán ere, Nur nach mina tairi gadaan, ni vien posi chai baan. Bae chula hort nis faaren ish. Ach arnu, ni ra chula gunis aasta. Vi me ti waartin in teach oostan cha an ai hana. Ugus vi men anna shanyir ach lishtal. Kienach ra men anna idilio gacal. Chirim gara kugir nu shashar hart ar maurd. Der siad gamai abirin ish agna dien oga idir fara waan. O mwysio ydy'r sian arale. Nid mae'n anna'n drama o gyhysgyn te chorybu. Nid chedd sast yn obr i yna. Na chwyl y tal a ffarsyn hart yn sio. Ta wad yn ymwyrch ysgol yn ion. Ogys nid chedd sast y law a halw leis y tal. Nid chedd yn an siel tychwr. Na ffati na cwetgi na ta dos. Nere fi mwyd o g ydy'r sian arale. Fi mwyd yn anna'n obr i yna. Sy'n ymwyrdim sy. Sy'n ni'n i'r ni ydy'r na ffyrir lygw.